Ацифреи аспорти ахьхеибарҭәаауа аформат ҿыц еиднакылеит урҭ ахырхарҭақәа реилагӡара зылшо ашьапылампыласцәа. Ари баша хәмарраӡам, баша киберспортӡам, ари аилахәыра А-Мобаил иаԥшьнагаз фиџьитал турнируп. Ҳара А-Мобаил есымшааира адунеи зегьтәи атрендқәа ҳрыхәаԥшуеит, афиџьитал ҳәа захьӡу, ари модаӡам, ари афутбол, ашьапылампыл аҿиара ауп, иахьатәи аҿиара. Иахьатәи ақәыԥшцәа ҩ-дунеик рҿы инхоит, ҳара иаҳдыруеи адиџьиталтәи. Ари атурнир ала ҳара иааҳарԥшыр ҳҭахын абарҭ ҩ-дунеик еицхырааны аҟазаара шрылшо. Ҳара ари атурнир аиҿкаара ҳгәы ианҭаҳк, хәыҷык ҳшәон, аха 10 шықәса ҵуеит абар, иахьа А-Мобаил Ахраҿы аиҿкаара ҳаҿуижьҭеи, насгьы ари ашықәсқәа ирҭакны иҳауз алшарақәа рыла ҳхы иацырхрааны ари атурниргьы еиҿаҳкааит. Фиџьитал ашьапылампыл, ари миллионҩыла ауаа бзиа ирбо аспорт хкы аинновациатә формат ауп. Раԥхьа ФИФА авиртуалтә хәмарра аҿы еиндаҭлоит, анаҩс адәаҿы, иҭадыршәыз ахқәа еицылоит. Ари аспорт ҿыц ауп ҳара ҳзынгьы, иалахәу рзынгьы, иара аҷыдарақәа амоуп, иаҳҳәап, ихадоу аҷыдара, актәи аетап, ахәмарра аетап мҩаԥысуеит PlayStation ҳәа захьӡу аконсоль аҟны. Насгьы агәыԥқәа ара ироуа ахәшьарақәа рыманы адәы иқәлоит. Даҽакала иаҳҳәозар, ахәмарра 5-2 ҳәа инҵәазар, убри 5-2 ахәшьара рыманы адәахьы ахәмарра ицоит. Насгьы ари афиџьитал ҳәа захьӡу аспорт ҿыцуп Аԥсны азыҳәан. Ари атурнир раԥхьаӡа акәны еиҿаҳкааит, аха ҳара агәра ганы ҳаҟоуп, раԥхьаӡа акәны ари ҳара иҟаҳҵеит, аха анаҩсан ишьҭыхны ишырго, насгьы аҿиара шаиоуа афиџьитал спорт Аԥсны. Акибер-етап азы аҭыԥ еиқәыршәан, аекранқәа PlayStation, ажәакала, амаҷ уаршанхартә иҟан. Давай, давай. Эй, хорош! Ехала, братик, ехала. Ещё надо. Иахьатәи аамҭазы аҿар мариала рхы иадырхәоит ацифратә технологиақәа. Иара убас ҳтәылаҿы аспорт иазҟазоу маҷҩым. Арҭ аусхкқәа реилагӡаразы иаҭахуп астратегиатә хәыцшьеи афизикатә ҽазыҟаҵара бзиеи. Асҭан Гогиа 15 шықәса ихыҵуеит, урҭ рҟынтәи 10 апрофессионалтә спорт аҿы дыҟоуп. Аҟәатәи аспорт клуб «Динамо» ахәмарҩы фиџьитал ашьапылампыл иаразнак ишьҭикааит. Ну, вообще, я люблю играть в фифу, а когда появляется такая возможность, то можно совместить футбол и фифу. Только одни плюсы я вижу, тем более во всех аспектах неплохо у меня всё получается, и поэтому и у других мальчиков с моей команды всё так же хорошо, и поэтому, можно сказать, мы фавориты этого турнира. И пока находимся в полуфинале, рассчитываем вообще одержать победу. Аха иара иеиԥш зегьы ирықәымҿиеит. Акоманда «Маиак Ореол» азыҟаҵаҩ Кьагәа Кәарцхьиа иҳәоит дара рзы ихадараны ишыҟаз аԥышәа арҳара. Гәыԥ алахәылацәа иахьа рҟазара ахәшьарас иашәҭо ирылшама рхы ацәыргара, рхы аԥышәара? Аҷкәынцәа аталантқәагьы иасуеит ибзианы, раԥхьаҟа авозможность роуҭар, атренировкақәа рыла, атурнирқәа рыла зегьы ирылшо ҳдырбоит. Ҳахькылнагогьы убригь турниргьы абас абри аформат ҟарҵеит, ҳаԥхьаҟа Аԥсны ахьӡ шьҭырхуа убас иаҳдырбааит аҷкәынцәа. Атурнир аӡбаҩцәа Урыстәылантә иааԥхьан. Денис Смолянинов БРИКС ахәмаррақәа рҿы аӡбаҩцәа ргәыԥ далан. Аспорт аамҭа иашьашәаланы, аамҭа аҭахрақәа ирықәшәо иҟазароуп, усҟан еиҳагьы азҿлымҳара аиуеит ҳәа агәра ганы дыҟоуп аӡбаҩ. Детей сейчас не вытащишь, они в основном все с компьютера играют. Это раньше мы во дворах, да, там, нас и домой не затащишь. А так они, получается, и играют в плойку, и выходят потом на улицу уже там физикал, и здесь диджитал и физикал, да, и поэтому называется, типа, игры. Мы взрослых судили, детей нет. Тут единственное, может быть, как возрастной немножко сделать, ужать, потому что в этом возрасте год разницы уже прилично чувствуется, да, а здесь получается от 13 до 17 лет, я так понимаю. Ну, я первый раз попробовать, я думаю, нормально. Со следующего года уже и регламент какой-нибудь утвердить, там, возрастные категории, возрастные цензы, я думаю, будет нормально. Аицлабрақәа рҿы еиндаҭлон 13-17 шықәса зхыҵуа аспортсменцәа рыла ишьақәгылоу аа-командак, аха аҽалархәра зҭахыз рхыԥхьаӡара акыр еиҳан. Уи иаанаго, ари аспорт хкы иамоуп аԥеиԥш. Ахәыҷқәа даараӡа гәаҳәара дуӡӡа рыла абас ирыдыркылеит, игәырӷьаҵәа. Уажәы ҳаиҳабацәа рзыҳәангьы ибзиоуп ари, аиҳабацәа ианрауҳәо, акиберспорт ҳәа анрауҳәалак, иалагоит ацәажәара, нас акомпиутер хәыҷы изыҳәан ибзиаӡам, аха ара ашьапылампылгьы ацуп, уи адагьы ари IT индустриа ҳәа захьӡу убригьы ахьӡуп. Убри аҟынтә убыс сгәы иаанагоит, иааиуа ашықәсқәа рзыҳәан иаҳа-иаҳа иҿио, ахәыҷқәагьы аинтерес роуа, адуцәагьы аинтерес роуа убыс иҟалоит ҳәа. Аҭааҩцәа ахәмарра шцо рбон аекран ҷыдақәа рҿы, анаҩс иара астадион аҿы ампыл ишасуа иахәаԥшуан, ргәы хыҭ-хыҭуа алҵшәақәа ирзыԥшын зегьы. Хорош. Дай пас, дай пас, он без пасов. Аха ара иҟам иаҵахаз, шьоукы ахра аҿаргап, шьоукы аҳамҭақәа. Зегь реиҳа ихадароу идырҳаз аԥышәоуп. Адунеи аҽаԥсахуеит, аҽаԥсахуеит аспортгьы. Ас еиԥш иҟоу атурнирқәа абиԥарақәа ацҳа рыбжьанаҵоит, ихеибарҭәаауеит лабҿабеи ацифреи. Сима Аргәынԥҳа, Лилиан Маршьан, Аԥсуа телехәаԥшра.